Welcome back. Tunia hi kipana kin, class 12 pass lopna kin um ding hin, chulai muna hi itobanga ikimanchah u ham, ahilouleh itobang banga hung kimangcha ding ham, ti hi ina vetlhah diu ahitai ong. Tua hi program kipan nailou hin, hung kipan ding kon cha ahitai. Mi ho jong hung tou sau sau tan. Mi jong um nai pon. Gollhang Mangminlun Kipgen le nungah Hoichingthem Kipgen pass lopna kin bol. Amun Bungkot IBMC Church. Date 2/5/2025. Phat bol ding Pa Hominthang, Houbung Finance. Spelling hitabang phat pha hoi tamai piuva. Pau Pathen min loupi thangvahna ti masa uvin. Tuni nikho, Tupa Mangminlun ahin, chuteng le Chingthem ahin. Pathen lungsetna jal a, neocha hiuva kona themjil nau. Mi a ding imacha hijongle, pol 12 pachanna hin mu thei a um tah jal uva. Kipa thuseina, Pathen henga kipa thuseina kin gon. Insung mite na kigonna chungchang a, toh le tham, kin le jong tampi tah hin dalha eingailu uva, hung kalsong ho jouse kakipah uvin, hiche jeh chun insung mi teni thalheng in kakipah nau jal in kakhut jeh lam salam kahin pe uve. Nungah Hoineo artist a konin, vahchoi la ana ngailhah diu tin nungah Hoineo ana kigong in lang. Ama chunga houbung mipite jouse thakhel in kipa thu kahin phongin. Abana hi kin neite phat hung hiding ahin, kigingsan mo hen lang. Sah le lhanga u le nao ahin, khosung mipite ho jouse. Ngailutna neitah a tuni a phat mang tamtah nei peh doh uva. Keiho insung kin a dinga nei kimanpi jeh uvin, eihung lhahpi ho jouse chunga kipa thu kahin masapen ahi. Kaga seidoh nom masat pen tah chu kangaito le, mi a dingin vang simkham jong ahipoi. Mi lekha them tahtah insung kima BA, MA, doctor kikhap cheh chuh jing ta khanglai a 12 pass alom uve kiti ding jong chu jachat um tah le um jong le, alom hijeh louvin Pathen koma kipa thuseina le vangphat pehna kiti dan hin igel diuvin kadei e. Hijeh chun mi a dinga ahung lheh tah vang chun kei insung jeng a ding chu agel in ahi. Akhatna ahin lai. Pathen goupeh amasapen numei secha hijongle, tuni in kei sanga chungnung jong ahung lhun jeh chun hapan kakipah. Hijeh chun maban hinkho ahin itobang kinepna um dem ti jong kalam vet behseh poi ahin. Tuni chana damsel a, 12 ahin jo ahi, napa nakhel tai ti hi kakipana pen ahi kati. Kei jong pha loupi tah mai in masang a, ti chu thangvahna kape masa in. Tuni nikho hin kagel a hile, kei insunga chang dingin jong kakineng pon, kagel pon, hijongle Pathen phatna jal a mi a ding masa hijongle kachapa, tuni nikho a, aloi agol asang ajal a kachanna anei thei hi kagel le tuni nikho hi kipah lheh jengin. Kei tou hilouvin, houbung mipi ahin chule, sah le lhanga, insung mi api pu te ahin, kipah soh kei ti chu, kei seilouvin jong umsa ahin. Hijongle chomcha khat kasei nom chu, Minlun thusim hi hethem lou le hethem lou tamtah um diu ahin. Nang la sei le. Lolhinna Pakai a kon ahi ti la hin sang. Tuni nikho hin, tute ni, nitin ma hijongle, bungkhat na jong lolhinna sangtah nei ham hi kangaito a le loupi kasa. Amani jong ahinkho, khon ahin, Aneo a pat a lekha ana sim na hon a hin gentheina tampi ahin phut in tahsan aumin. Ajeh chu ei thinglhang mite, mi neilou te chu hahsa tah a kikhosa ahin. Mi neh neh bang kinehsah jou lou, mi nei bang kineisah jou lou. Aloi apa ei nau tampi hung ding. Lamka dunga school kai lou, sa ko na le, ha hung hi jong la nu le pa kan neh thei lom lom a sai ti la, sum le pai ni. Kahinkho chomcha hi, Pakai nangin neipui jing o, kachate malam hinkho. Lhagao le tahsa lam, kakhokhah jouna ding, nacha hatlou lhasam, nitin neiveng jing o. Kakipah e, Pakai nei ngailutna. Agil dan hi mitlhi longa, kachate dia kataona ho hi, neisanpeh e Pakai. Tunin kachate chunga hin, naloupina kiphonge, kakipah e Pakai, kathangvah e. Tunin kachate chunga hin, naloupina kiphonge, kakipah e Pakai, kathangvah e. Kakipah e Pakai, kathangvah e. Pathen chingcha ding Pathen pe tau. Masapen in, bang pa le pa pai piu, Pathen thangvahna le pi la pi la pi. Tu chung si, chi, class 12 chunga lolhinna kahin nei chunga hin kei jong kipah mama jengin. Pathen jal tuni a hi, kalolhin te ho papi thei dinga, damna le phat pha imu thei u hi ti kahin seinom in tin. Hiche, tu chung exam a hin, Manipur a state level hitan, hiche 12 hi, board class 10 a jong chu hin 12 a jong hin kalbi nina chan kahung kaldoh tan Pathen lungset. Hiche exam hin pe jouse total number of appearance kiti hi, mi jousen exam ahin pe jat student mong mong hi 48,909 hi apha jou uvin na. Chulai hin, kei hi, second division a kahung jouvin, lekha chu hah lheh ahin, exam na min mun ho chu hah in keiho chu. Hah dihset tabang khen Churachandpur a Raybon College a kape u hin, strict lheh e. Lai mun a chu camera jong kifit in, phatea tou lou le min, ihung adjust tu ding ahin, invigilator jong. Ahah jing, eima hetna mong mong a kijih ahitai. Hijeh chu first jong kichu jou lou ahitai. Lai hin a pass hi 47,175 hi ka pass jou uvin, Manipur sunga hi. A fail hi, a fail mong mong abon a hi, a pilak ding a pass jou lou lou, hi jou lou hi. 1,734 hi a fail jou. Hiche lah a kapan khah hon lou jin jong, Pathen koma bana thu kahin sei, kasei kit in ahi. Nangho taona jal le keini kihambolna jal a Pathen jal a hichan hi kalhun lhon ahin, neolai thu ho hin, lekha kahin simto dan ho hijongle, tamtah thil sei ding kahou in, jongle phat hi kavet le lhom kasah in, hiche, tia khat hilai, hila jong leng, kaneolai lekha kahin sim dan hile, kahin sim dan private school, ahin private school hi nga in kana kai in, 12 chana hina. Chadang anoi lang si vang chu, government school ahin khat in kana kai in. Tu chung exam kahung lolhinna school Rengkai Higher Secondary School chu government ahung hin, dang si vang chu private a kan jao, kana school kahin chun chun a kapa sei banga chu, umna ding mun kisuh lou jeh a chu ham te khen lou. Phat le ni ho kahin, class ho hung kikhel to to hile. 2019 a chun, Covid ahung tan, lai tah chun 2020 joh ham, 19 a kipan hin 20 a chun class 8 kasim lai tah hin. 8 kahin sim, class exam jong kapeh man lou hi, 8 a chu phat le koima school kai talou. Ahile, 8 kasim tapon. 9 kahung hi ding ahin, ka school kakhel kit tan, ka umna ding ahi thei kit talou jeh chun. 9 kahin sim ahin, Covid mama hung kipan kit le phat tah in, 8 kangah tabang chu kahin ngah kit hile, loi ho vang chu phai jong kei chu thinglhang a mun a hi, ka um ahi ta. Ahile, chuche phat in chun class ni kasim lou hi. Akit a hi 10 sim ding ham, 9 sim ding ham kakihe tapon. Kei vang chu kiham bol leng 10 chu kajo thei hi kati. Kei kate koma kasei lam ham. Principal pa koma chun kache kasei man le. Ahung hi thei ding phat chun 10 kahin sim, class ni tabang hi kasim lou tabang hi ta, class 8 to 9 hi. Pathen jal in 10 jong kahung lolhing in, 11 to 12, 11 jong kahin sim chai in, 12 chan kahung lolhing tan. Ama jouse hi, Pathen khut a kahin kipeh jeh a le, Pathen kei chu kahing e, kahang e kati jong ahipon, Pathen lung kahol a, ichan a taona kaman a, pan nasatah a kalah jal a hi, tunia hi, houbung sung le khosung veng sunga, phat tamtah, phat manlu te, kalu thei a kachan thei ahi ti hi, Pathen loupina kahin sei lou, kei hin tin, kei phat chan hin tin, tuna ban phat hin tin, kakipah e. Hi, ama, ikipapi le sa le, le beng ki hite. Tuin ama, ama, ki hite. Amasapen tuni chan geiya damna le phat pha eipeuva, tuni tabang nikho pha eimusoh Pathen chu thangvahna kahin pe masan. Tuni tabang program ho hi, lunga jong kagel phah lou, chule manga jong mat phah lou ti ni. Exam hin, ka school kai dan hi abul a pat in neo khat hin sei le. Kapa na jo a sei ma bangin kaneo a pat in class 8 kahin sim a pat in hin, kapi le kapu kom in kahung um in. Hitichun kapi le kapu kom in kahung pansa in, class 8 kahin sim a hin Tuibung Government School a kahung kai in ahile. Ipi ti ham, kapi hi kana ngai mama jin, school kai hi, kapi bei a hahsa kana sa in, school kai jong kana thasen cha chun, kapu neo hin eina jep jin, ka school kai thaset dan ho asei jin ahile. Kei jong chun, kapi hi oja pan le school kai thapong e kana ti. Ichan geiya chu school kai kana thasen chu jouvin, class 8 hi Bethany a kahung sim kit in, Pathen lungset in class 8 kahung pass jou a chun, Saint Mary a class 1 a pat na kahung kai in, class 1, 2, 3 chan ho chu kapi le kapu kom in kahung pansa in, chun kahin sim tou tou in ahile. Class 4 kahin sim a pat in, ka prana, ka pani te koma kahung pansa in. Iti sei ding ham. Ka lung ho hi ama thim in, hijeh chun le sim in, kana bu mong mong hin. Class 4 kahin sim a hi khatvei kahung fail in ahile. Cha chu ga ngah jing di chu class 4 hoa ngah di chu kichapang nalai ahi, masang in koi di gel lang ahi thei poi. Kahin repeat kit in thase lou hi le ni chu. Ka thase le vang a chu ngah jing ding hi lou ja chu kahin repeat lou kit in. Kahin sim sim in ahile Pathen lungset in jal in kahung galkai in class 8 kahung phah kit in ahile khatvei kahung fail kit in ahile. Chuche ma ma chu, ipi ti sei dan, lung lhasetna ahilou le, photna jong ahin kinei thei tai, chua chun. Lhase mama jing, kei le kei kibol ahi vang a chun, kahung fail chu ti sei dan, ka lhase mama jing, ka ni koma, ka lhun lhun in. Heni, tu chun, tuni ka result ka vet le kahung fail in. Ka nu le ka pa koma in tha nei sei, ka tin ka ni koma chun ka chuti kai. Ka lung aleo mama jing, ka sit na di jong ni ka hoi. Ahin hiche hoa kona chu, kahin class 8 chu kahin repeat to kit in kahin sim sim in le. Class 10 kahin pha tai, class 10 kahin sim a hi. School ka kai sung high school a, board exam pe masang in school ka kai vang chun ka thase mama jing in le, ka sim in ka jo lou jeh chun, kai lou jing de, tia chu absent sena, ngah jing ding a ka kigel in ka nu le ka pa het lou chun ka thase jeh chun, ka loi ka pai keu kan, ka thase behseh in kei school kong a dei tai tia ka sei in le, ka loi ka pai lou, ei ti ho in, tu Tua na ngah ahile, na masang ding na gel le, pamai na sa lou ham tua galkai kon chai ta tin. Ka lou ham ti chu ei tilkhou kit uvin ahile, kei jong ka gel gel ahile, ka pan asei bang chun. Insunga lekha sim umlou ati hi jin numei sita hi jongle. Min, genthei hahsa pumpum a hin chom a, hitia ga ngah jing hi chu ka gel kit a hahsa ka sa kit in kei jong. Ka inkote genthei na hoi ka gel le, imacha hi jong len ka tin, ka puna in. Aban ka hin sim kit in ahile, class 10 a chun ka hung lolhing kit in. Ka inkote jong kipah mama in ka pa. Tu jong na lolhing ima na bolpi jong jong le class 12 beh hung pass ahile. An kong ka sim pi te le ati. Hichun ka jo ham ham in kei jong kan sim to jeng in ahile. Class 12 exam kan pe ding a jong ka kisum lel mama jing in ajeh chu ka lungmot jeh chun lekha hi ka he thei pon ka sim mong le. Ka lung a lut thei mong mong hin ka sim sot ngai le ka lung a hang jing in ajeh chun. Lekha sim mong le ka jo behseh lou jeh chun. Pathen koma ka taovin tu chun ka exam bol le, lolhinna nei pin ti jong ka thu ngam poi ajeh chu. Eima kiham bol, kiham bol lou in apoh ahi jeh chun isim lou ahi jongle Pathen koma, isim lou a Pathen koma lolhinna ithum na thei lou ahi jeh chun. Ken jong, ka exam bol a kon hin nangman, ka bol dan jouse jong het soh kei in nangman. Na deina, deina pui na, a lolhing dinga nei bol dan hi jongle lolhinna nei pin na, ka losah ta ta hi jong asan nan thim mai ta hi ka tao jin. Exam bol a ka che jong, ka khut le taona ka mangin, exam ka chai jong ka mangin chun. Taona a cha na chun exam kan bol le ahile. Exam kan che mangin result out ding lam lam ka gel ka po ding ti chun a fail dinga ka kipai ta jeh chun lungmong se ding ka na um in. Result out ding ni ahi. Ka lou lam tuni result out ding ahi tai ati uvin ken jong. A fail dinga ka kigel lhah ta jeh chun imacha gel lou in ka um in. Pung 3 le out ding ahi ati uvin. Pung 2 ahung lhin a pat a chun ka um thim thei ta hih in. An ka hun jongle ka hun thei pon ka ti a kiti in ka tha bei ka kisa mama jing in. Ka result jong ka ve ngam hih in ka loinu kom in nangin nei vetpeh in lang. Ka fail a hi jongle nei call hih in lang message in nei seipeh in ka ti. Ahile ka loinu in chomkhat jou a ka result ahin vet jou a chun loi nang pass e tin jongle mi chan pha jou hih jongle, third division chan in ka hung jou in. Ahile ka exam bol dan ka kigel in ahile mi a dinga ima hilou vang chu ka kipah mama jing in. Ajeh chu lekha sim lou banga exam kibol ahi jeh chun hichan ka hung bani ka gel a ka kipah in ahi. Chuti le, tuni nikho a hi seinom tamtah ka nei in jongle chu sei them lou ka hi jeh in. Ka dei bang in jong ka hung houlim jou pon tuni nikho a hi. Ka pa in jong asei tan, ka pu te ho, ka pali te ho hi, imacha hi jongle tuni nikho a hi, kipapina jal a houbung mipi te hi lang insung mite hi jong hitabang phat nei bonpi jeh un hung tolsung jou le kati mama, ka nom mama jing in, insung boina jal a, aum jeh chun hung tolsung jou te hi uvin, tu jingkah a chun. Ka pa ding chu ahung ti ka dei mama jing in, ahung thei lou ka het vang in, ka call in. Ka ding, ipi na bol am ka ti le, dukan langa ka um in ka boi e ti. Ama chu in he va va lou. Tuni le nung lou ding ham ka ti le, koi ahi sa ham ka he poi. Hoi langa um a tin, in langa ka ti le, ka hung ding he, ka hung ding tin chu sa ma. E, boi kin ni ham a tin hi nge ka tin ding le. Ka tin ahi le. Ka hung thei lou ding ta he o, ka boi jep e a tin. Ka boi jep in, nommo na jeh hin lang kei in lang ai phat ka nei phat le, achom be le na bolpeh tange a tin. Aman thil pha ei bolpeh ding ahilou le, thilpeh ei nei ding chu ka nei ka ngaichat nei pon tuni ni pa ka kipah ni pa ka pa ni le. Ei hung phatpeh ding chu ka dei ji pa chu. Kama ka da to le nei. Kitia in sei pa chu. Ka ha si in. Ka ha di pa chu. Ni nge pa ni koi ta nge ka tin ka koi le hin. Tuni mai hung thei jong ei kipapi tau e. Ei kipah in a chunga. Tuni nikho hin, thim lou ka hi in, nun chom chom a hung kalsong nu le pa, pi le pu ahi, chule lai ka loi ka pai te ho ahi. Ngailutna jal a phat man tamtah ho kahin dalha uva, hiche a kin a hin hung kalsonpi jeh uvin kakipah in. Seithei lou kahi jeh in, hichan chu dinga katin kasei khel, kasei hingel ho um le nei ngaidam uvin, keima phat chan chu hitan te, kakipah e. Hiche chun ve u lang him ti lang nai le. Haisa kona phone a chun imu doh phat chun. Ahile, ka u jong pass chu ti. Kakipah behseh in. Chibai kabol in, kamitlhi hung in. Tute kiti hen lang le, tu kiti hi. Nahom dan na tu so so ding, ken katu nai poi. Tuni nikho a kei kipa thu sei ding le, tuni nikho a bol ding le, tuni nikho a loupi tah a lom ding chu kei kahi. Hichun, akihahsat ding chun, hiho lampang chu akilou tapoi. Hiche hi hahsa kasa. Ahinla, katute ni nagel diu khat chu ipi ham tile, hiche ilolhin nau ho hi ipi jeh ham? Amasapen tah a, mi hi le kabol sing doh. Nu le pa thununna lolhinna, nu le pa thunun ding ti hi em. Hiche a kona chu Pathen. Keini kigong a Pathen toh, nu le pa thunun jeh a pass nau. Tulai hin keiho hi, sappao khetcha khat sam khe lou. Keiho lekha sim lai chun, bong thing a, hitai, pa nei sim pi a lai ta, pa ning a tu ke ngai cha le, toya. Tulai ABC le ting keiho chun, A O B cho hitai, kum thum kan soi, ABC chu. Ahile, kum thum khat choi chu, koi a kovin, iti lom lom a, mama ni ta hi tin he. Haosa khat a lekha lou ke na hi ti. Ahile, hung hung, lai, koi ta kan lou he. Ei doh phat chun ken jong, ka sim a le ka bon ka bai phat. Akipa behseh a nga hi tin ei kin sai. Ning pum khat ei choi chun, lekha lou ko chu nang le di tuni, ni hung ke ai si, sai ai kin chu nang hi. Yang kin pum le chun, nu sama ma ni hung jouse chu, a khe lou jouse chu pi sa ka bi. Ahinla, sia ABC kum thum ka choi chu, achung lang jouse a, yo, lekha sim lai chu jil tui mu hi. Hiche chu, abon a kihet soh kei ti. Ni khat a, hiche jil tui mu chu ka chai ni. Hiche a pat in kei jong, nom ka sa te jeng in. Mi school chapang chu 80 lang kikai lai tah um nai. Chulai phat chu ka gel a le tulai in chapang ho hi. Tup le doi kiti hi ipi ham iti ahile, nu le pan asei le, nu le pa thunun a, Pathen thu toh kijui a, Pathen in i taonau le i thumnau nu le pa kon hen lang eiho jongle, houbung mipite jongle, mimal jongle, Pathen in phatthei boh lou ahi ti hi, he ti ahi. Hijeh chun Pathen pan lou le nu le pa thunun lou chu koima cha lou hing thei lou ahi. Kei, naoten, tute umpi dingin eikoi uvin. Kei chu, kei DC chang hilou kahi chun, Samuel kon eilou, tem jou jin sung lang alut. Lekha ha sim sim koi. Kati le, ha sim sim. Ana ba na ding. Ai, ai jin sa pa kol pa ke lou. Kang ni ne ko ko jo ni ko. Kang ni no ko la, kang la la, na ta la na le. Khang na ba na. Ai jin lekha sim a bai ha. Ngau ta ding la na. Ki pam sa ne boi ki jo. Hiche hi tia kasei ni tile. Lekha sim kiti hi, madon don a sim dei pon, lekha dungjuia ho. Pathen toh nu le pa thunun toh, dungjuia lekha sim a le lou, tin a tunia nu ka bang a nu di ti pa ka sim lou. Pathen lungsetnan, hitabang phat te ho kimang lou, hitabang ho hi kisei lou. Pu le beng, pu le nao te hon, ei kipapi na ho le, kei kipana ho hi, ahi ding bang tan ken so kabol lou pu. Ijong ti tuni nikho in, tute ni, lolhinna chunga ken, keinin, ken jong, thilpeh neocha chu kanei nom in. Tamtah chu kasei nom e. Sei ngam le, nei nuisat diu jeh a chu kasei nom lou. Akimolna le, ahilou le, akisei thei louna, akihet louna ho jong kisei ding le. Ei a ding jasa, mi a ding ding le. Len ho a pan hoilai, anga, kopia chi nau. Thusei pa chu, English ho ham sei ding. Khat chu nei pao a, ale. Thusei pa chu, English pao a nuijat ahin sei phat le, ahi sei sei chu nui ji. Ahilou sei chu nui lou. Ahile, adeh pa chu adeh pa ahin sei phat le, ahilou sei sei chu nui. Ngahsi pa chun ahipoi, tua hi pan dan ti. Ahin sei thou bou le, ame sa in. Hitobang te chu hijeh a chu. Tuni nikho in ka tute ni, Pathen phattheina boh hen lang bana jong, nu le pa thununna, chutah le Pathen bohna, ijakai a Pathen a pana nu le pa toh kigomna, hinkho mang ma ban son dingin Pathen phattheina boh hen lang. Hung tam mai thei ahi chun. Tuin, houbung secretary pha, phat na piu tin, aban le vahchoi lasa dingin Thensei, Kolam Thensei, ama, kikosan na phante, tuin houbung secretary phat na piu tin. Kipa umin, hitobang phat le phat pha eipiu, Pathen thangvah in hen lang. Tunia, ken jong, thu chang khat chang in sei u tin. Tulai khang ti ding tang tin, tulai khang a, khangdong mi tampi, khamna thei hilou le, genthei hahsat jeh a school kai thei lou, hitobang a pachanna nei nom a nei thei lou mi ijat lah a, naote ni hitobang a pachanna nei man hi houbung mi hin, khosung mi ho kipapi um lheh jeng ahi. Chule, maban hinkho a jong, houbung sung ahin, khosung a jong, man thei tah le, vetton thei tah a, hung kihon dinga sohkei na thupi pen kahin nei hin tin. Kei tilkhou na kasei jong kei hilou jeh ichan chu hin tin. Kahung dindoh lona thupi pen, Pastor pa hung dindoh kit in tin, naote ni hung dindoh hen lang. Pulpit nia khat khat hung ding e. Thei le Pastor pan hung dindoh pi le hung kipa um te. Hichan chu kei phat hung hin tin, tuhin khanglai ten kilhon chang chom a kahin bol mang ve tiuvin nangho phat nahin taute. Hiche a dingin ana sang ngai utin. Education line hi, khanglai te, khanglai youth hi natoh hon ahi. Thupi tah a ichepi diu hi, tuma bana jong, simlai chapang ho, alolhing ho ahin, chule, mabana hung lolhing ding ho jong hi, tepna nom tamtah kinei ahi jeh chun, sei ding hi atam mama jing khanglai te langa konin, hijongle, Pathen in phat pha eipeh uva lolhinna, mabana jong inei thei uva itobang phat hi iman kit tokah seuvin, simlai chapang ho jouse hin, chule tunia lolhing teni hin, anoi langa chapang hon jong vetton thei tah le, mabana kihilna thei a hinkho ihin man diu ti hi khanglai ho jouse kahin tepna nom ahiuvin. Tuni hin kipana jalin sana dangka ahiloule sum le pai tampi jong kapeh nom uvin. Hijongle, keiho in kipana jal a thil kahin bol khamkham diu hi, hinsel le kipah tah a neina sanpeh diu ti hi kahung taonau ahin. Tuhin hung dingdoh hon in lang. Hiche envelope, tuin ka ATM a kache u le, tamtah ala um in, hiche hi, hung sanpeh ngam le chun kipa um inte. vet ve ve poi. Pachanna jal a hi kisuhto diu kinem jing u hitin. Hiche toh kilhon a chun, mipa te hi, iham hat, kamudoh doh la kasei na kasah behseh le kahin sei hi. Ken kamudoh tan ahin, kei a ding kasei tai. Sil thu nga sil thu kai ti dan hi jong, asei jing tange. Khamna thei kicheng jong khamna kau, lungset tah in ngai jing. Nacha hinkho le nacha chihna thei ding dei ba. Khamna thei kicheng pou te. Tia ka kicheng jong, ana ma jing tia kasei ka le na. Theng tan sei kate. Ken li kachom in, kei chu ju kana kidon e. Na ko dong kalum le ko. Mi toh kakile ha ko le na. Ka mai su ne ka ana phot, phot le kachate u thana ko. Kajite u thana ko. An ki en kihelou. Hiche chun hoilai chu education lai ipi lai um ta di. Chi am to. Ani a, chate, chute na gel u. Mi nu ni pa han. Iti le hing tui kam le van kigel van kichom hi ti na gel u jing diu. Na tu chu na gel diu. Pathen a na jal a. Ichan na tai de na kap mo a. Na kap bang pai va a khel a na tu na kap kap te ta. Ken ken kipa thilpeh na, na pinu la, na ninu la um pon. Lamsi hung ding tin kipa thilpeh chu. Thil neocha jong le. Ni pe ni ni, pa min ko. Thilpeh achaina tamkhat, ani ga, se than lai in kate. Mabana Pathen in phat pha eipeu le, maban nanei lhon in. Na maban ni atuia, tuia tai tua hi. Hiche na chunga hin, na maban hon ai hal he an hon hai pe thei na hon dingin. Imacha hi jong le bai to min neo. Ka ga ke na nom kit e. Na dam hon le BA jou thei, graduate thei a na um nge nge ai. Ka ki promise na nom nom e. Kei ka hung ki promise na ding hi, nangnin jong nani hon a nani jou teitei na hon. Tu chunga hi 12 hi nani hon a lop thei kiti le. Loupi tah a i lop dui hi jou hi jong le. Pathen jah a kipa thu seikhom na thei a, nani hon a nahung lolhin hon ahile, abana hi graduate hi khat jou talou a nahung um hon ding hi thei talou ahi. Hijeh chun nani hon a nahin jou teitei kit hon ahi. Ha bol a nahung kibol hon ding, ha pan a nahung pan hon ding. Ki engbolna, ha panna jong apoimo in, apoimo pen chu Pathen apoimo pen e. Ajeh chu aumlou umsah thei Pathen e. Apet a nahet lou hi chu, najih ding kon le nahetsah thei Pathen e, ti nasuh. Hijeh chun, ha pan a nahung pan hon ding, BA nachai hon a nahung graduate hon ngeingei ahile. Napa teuvin jong hiche sa loupi jong program ani. Hiche ni teng le kei jong nana sumil hon lou ding. Hitobang boldoh thei nahung um ngeingei hon ahile, an me akeh khat a kahung pan ding ahi, ti chu. Kahung ki promise na in te kakipah e. Kipah be hin. An ni noi kanung pon. Tunia katute ni pass lamna program Manipur bon hile. Pati lue ke ken pat. Kakipah in tuni nikho tute ni pass lamna chunga. Amasapen in Sala langa, angai nuam kalsong le khosung. doh phat chen tai te kakipah e. Maicham koi nom ho an koi ti he. He, lekha sim, na la ka ngai ko ma, ma khat kahin te le. Ahi chu, i chate ni sep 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 hi chang ta na hi, mi pha lo na hi. Ei sep khel la na sem thei dinga. Pa Pathen in hung ta chu kun, tabang hung gon lo chu Pa Pathen chu, nang te ni ja lo kun. He. Ya ka chun, apoimo pen a chu, pen hi poimo he. Bang ma kam hi ta kile le, pen khat khat na kichom le ding u, tu in, hinkho maban pui jing ding thei ding un, phattheina, maban hinkho dinga, nga khat ni ngai katin, nga khat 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 Hallelujah, hallelujah. Ka gel khelna lam u eipuitu pa ka Pathen. Tuni nikho tah a hi kibang ding le ka ngaito kha poi. Ahinla phat te hung kin tou jel a hepa nang in naote ni hi. Athim thil nau a nangman na hung pi a. Asuboi thei tamtah toh la ka nangman thoreng tah a phat la pi. Hepa, mi asang a ja a phelna, amate ni pachanna la peh jal in ka kipah un, hallelujah ti ding kipah thu ka hung gen ahi. O loupi pen hing jing ka Pathen o, maban hinkho le, nungah khangdong tangval khangdong ahi ma. Apuise thei tamtah pi um ma le hepa. Jo jouse la ka hepa. Akitangna le ding umna hi tha soh lou hi la. Nangma lam geldoh ding um theina ding le ka taopi ahi. Maban hinkho le hepa ka Pathen o, nangin phatthei le bohna tu sanga sang na sema, la lung ahi le pa ka Pathen. Joseph nangma deidan a kimangcha mi, nangma geldoh ding mi, Egypt gam a Prime Minister na peh thei ahi pa ka Pathen. Tuni le nangma lunggol a, anu, a um ho kimatcha bou le. Nangman pa ka Pathen. Officer lentah in le la sem thei ti ka het jal in na ding pa ti ka gen ahi. Maban hinkho nangma min loupina ding le nangma mite ton thei a sem dingin ka Lalpa Jesu min in ka panpina na jong ka tao ahi. Amen. Ai koi jiuvin, tabang phat pha eipeh Pathen thangvah in umhen lang. Sosang pi hi tahin. Tunia, naote ni, maicham kisempeh na kin ahin, kin thempu a eipanpeh u, Upa Pu hi. Amani geldoh jing na ding le, kipa thilpeh, pon lhah cha hi jong le neocha ka ga seipeh nom un. Chethem hi anao toh aboi lem lem kit in. Hijeh chun angai in hin silpeh hen lang kati bom uva ahi. Ahi nete, se kha lem in, kin thempu hi. Pon khat ha khat pe ni pa mi te. Pathen in apa ma lo ha. Le, mi lhomcha hi jong leu hen, kipa um tah in i program office in tah in i mangchai thei lou. Hiche na dinga program jeng hoitu Pathen in phatthei aboh a, o hoi tah tah apeh hon. Tuni nikho kin a dinga Pathen vahchoina loupi tah tah ahin sahpeh hon, jouse chunga kipa thu kahin sei e. Kipa jeh in thil tampi kisem nom jongle, nei le ngat atalou hiu hintin jongle, amin maimai beh in. Naloi teniu, nasopi teniu chunga Pathen vahchoina kipah tah a nahung neipeh uva, vahchoina lentah tah a nahung sahpeh uvin, kipa vetsahna in, atam atam lou ahi hijongle, athu hi atam atam a neina sanpeh diuvin kahung tao nom un. Hijeh chun artist ho si, thil neocha cha hijongle lentah a neisanpeh diuvin kahin ti nom uvin. Mangminlun pa in, hiche hi in hopdoh peh u hen o. Khat khat in kou in katin, amasapen in pasal in adol, Bolhang Seipu. Lakh 1 ahi, tia neina gelpeh diu ha. Kipa na sa. Lang, aban le neo. Chingthem. Abana Boikim, nungah Boikim, am talou le anu hung lah pi he o. Akipah uve.